Ete borok bura ang tu bisi bak. Jodi mo bridge jodi maya hwnkhe chwng lama chwng kaisa andolon khainai, chwng road block ma khainai. Abo hai chwng ADC haphangni sorkar rokno nong kono koimung rok da tong? Chwng to ADC haphang to borok to tabuk kwtal kote phaikha. Chwng bono to, bo to bong tini to tongo, tini tongpho chwng bono kono jaga no chwng rikha, koimung rikha. Tabuk Mebar Kumar sir no bo rikha, chwng bo rikha, borok kono saya. Agi rogo bo jaga thangwi, moni bagwi norok kagoj potro rok bono onek haphang to onek phaio, onek thango swlaio phaio. Hai phano si ko riya, rikha, onek jaga ni rikha. BDO rikha, DM bo rikha, hingke borok kuno protest khaya. Chwng chongmani mo vote wngya mo jodi bridge wngya khe chwng chongmani chwng tei vote riya. Bwskangni. Bwskangni election o chwng tei vote riya. Abo hai. Nang kamini mung khe? Borebil kami. Darang sini mung khe? Ani mung da Santosh Debbarma. Panchayat hingkai ang khe tabuk Badalabari tongo. Ani hingkai ang tabuk yang Borebil nang se phaiba. Hai da. Panchayat khai Tisingram. Twini bepar twiwi chini cherai khwnai rok lekha pora ni subida maya. Er mote chwng asa jawa khai maya. Somoi din hajira khainai rok bikal dige mairung paina thang khe twi kotor khe mairung mai khe mai masa ma thu. Ei obostha to chini para. Ekhai tini bol philnai rok bo tini cycle ni tini thangwi asa jawa khe bazar sodai thang maya. Ei guri thana prai ontor 5 kilometer guri thana nango. Abono chwng mo chini oro prai 70 poribar tongo, sei rokom chwng osubida bukto bugwi tongo. Abono chini oro chwng pulni dorkar. Norok sikang rogo kuno koimung bwlai rogo haba nok rogo ri da rikha? Rijak no iko mono. Samno rimani abo? Chini mo DM o thangwi rijak tongo. Khowai o da? Khowai o. Hingke o DM rok khe tamo rok saka? Iko tabo mo kuno ullekh kwrwi ta, je mo je application mole kuno borok ullekh kwrwi. Koi mas rok wngkha? Prai bodoi mas 4 wng tongkha. Karon 2006 salni simi chwng mo pulni bagwi chwng onek chini mo gramni borok chwng try khai tongkha. Er moddhe bo kuno tabuk mane government kuno aboni bagwi totobidhan nahaya. Jar phole tini chwng mo application khaikha DM ni thani, erpore tabuk bo mo DM kuno mo pulni bagwi ullekh kwrwi. Neta montri rok borok no bai kuno ullekh kwrwi borok bo. Norok borok thani bo sankha? Sankha. Tabuk norok bwskango tam khlainai, tam yapri sena? Chwng jodi ono mo koyekta din, mo koyekta mas ni bisingo mane kuno emon ekta chwngno asas khlai khai, chwng hoito block deputation chwng khainai. Rokni kok rok kisa roho. Rinani hinwi sata, rinai ai tang riya tongnai, rinai, rinai hinwi sata. Rinai le hinwi sata. Rinai simi se sawa ribo riya, biko tabo biko rinani nong oro pul ni bagwi chwng uanana kwrwi, rinai, rinai hinwi simi tabo sata, tabo biko tabo. Koi bosor wngkha na amtwi samani? Koi bosor rok? Balukha. Rinani hinma baluk sukha. Panchayat wngbo sao. Rinai simi hi sao. Tai rimung kwrwi. Rimung kwrwi. Bani klang taklai khe risinai ta hingkai kwrwi kha. O vote gana vote lai ta kwrwi kha. Mo lama biyang thangmani mo twi kotorma watwi rok phuru bo hai khe laisu laina rok oro lama. Mo watwi phuru ba iko. Haino iko. Kuno pul kwrwi ba cherai rokno bui okra rok par khailaio, twi tor phuru rok khe rom rom lai abo hai khe. Family rok tong yango? Bwswk family tong? Bwswk? 70 family tong. 70 family tong khe, sak hamya rok wngkha hwnkhe bo hai rok khe sak ham nok rogo thanglai twi rok tor phuru rogo hwnkhe. Twi rok tor phuru wngkha hwnkhe iko yang twi thangmaya hwnkhe ayang oino bolong twi rogo iko yang twi lama tong phubuknai lama twi thang ta. Moni khai tei kono bridge rok yang kwrwi da? Yang khai kono bridge kwrwi oro khai. Yang twima twi no malaio na? Yang twi malaio. Kosto khe kosto yang twi ma thalai ta? Twi rok tor phuru hwnkhe bar maya amtwi rok da? Twi rok tor phuru khe bar maya. Aheno no halai ma tong ta. Bridge to chwng kaisa nango, chwng Kwrwi khe to chwng wngya. Mo tongme cherai khnai isol thana hwnkhe to twi kotor bar maya ma thaya. Joto digino mairum nwng oro kotor delivery tongo, rugwi wngo, hwnkhe chwng oro bridge si kwrwi hwnkhe gari bwtwi phainai. Hwnkhe chwng mo adha kilometer singya mo Tulasikhar bai. Bazar kuno aswk sampa si. O twi ni kejab thana khai chini borok onek no bibranto nango. Chwng o yang de bolong tei prom tei thangkai guluk thaka prai adha ghonta nang tei hin thangkhe 1 ghonta nango, thang phaikhe 2 ghonta nango. Ei problem o tongwi twi kotor bo chwng somoyo twi kotor isul cherok ma thaya, somoyo twi kisa phuru chwng bamwi rok ma laribo. Amtwi rugi to teibo serious wngo. Kwrwng swrwngnai rok le bwtwi khe laisu. Abono twi kwbang khe to thang maya. Hingke ba o yang twi hatal twi ma thango. Gurogwi hingke niji borok tun ma rio. Amtwi ta chwng him thana khai prai 1 ghonta nango. Thang pai hingke prai 2 ghonta nango. Hingke chera bo kotor twi tor khe thang maya thango school o daily gap bang thango. Am hai ta. Rokni kok rok kisa roho. Rinani hinwi sata, rinai ai tang riya tongnai, rinai, rinai hinwi sata. Rinai le hinwi ta rinai simi se sao ribo riya, bini ta. Iko rinani nong oro pul ni bagwi chwng uanana kwrwi rinai, rinai hinwi simi ta sa ta biko ta. Koi bosor wngkha na amtwi samani? Koi bosor rok? Balukha, balukha. Balukha. Rinani hinma baluk suka. Haba ang bo ponchayat bo sao. Rinai simi hi sao. Tai rimung kwrwi. Rimung kwrwi. Bani klan taklai khe risinai ta hingkai kwrwi kha. O vote gana vote lai ta kwrwi kha. Swkangni chongmani rogo vote rinai. Hingkai chwng te vote riliya. Chwng deputation khainai. Blogo swkang lama kasunai ulo blogo thanai. Tobo simo lama no rina nangnai. Chwngno subida khaina nangnai. Chwngno subida khairiya hingkai chwng jesa sorkar khaibo chwng te vote riliya. Jesa sorkar khai to sorkar ba 5 bosor khe bono, 5 bosor khe bono go. Ma maya khe chwng tak bai ba chwng subida maya kha. Mairung seta pai to nang ba. Twi ba simi ang kha. Subida lama no guru to gai. Rugi kaisa twlangna bo ayang twino guru twlangna hingkai hingkai yang twi basuna hingkai twi kaisa kheno rugi serious wngkhanai. Hodi borok borok bakha de hingkai yang twi twi basu miya hingkai o yang twi guru khai tangna ba. O rugi kaisa. Mo miya khe iko yang twi pul tongkai iko sa ta khe bal tang khai sogwi. 5 minute. 5 minute si lama. Abo to sida guru khai thana. Chwng bana twlang phuru sokya na khe ganani se.